Mi ta kere niun gobièrnu, niun gobièrnu di superman sinta akinan, di mihó kabesnan ku tin di e pais, mi ta kere nan por realisá tur e monton di deseonan ku e pueblo aki tin òf e representante di pueblo tin. Nos mester kere nos dos pia pará riba suela i no biba meten den ilushon. Sino nos ta rega nunka kaminda nos ke bai. Señor Godett a papia di abolishon di debenan atrasá pa hürnan di kas i dunamentu di kas na amigunan polítiko i no na persona nesesitá. Menem a bisa señor Godett den e reunion di diesun, diesdos, diestres di yanüari, e promé volkswoning ku mi a duna ta na un persona ku señor Godett a rekomendá na mi. Pakiko? Pasobra ta un persona den nesesidat e ta ta i ningun momento so mi no a weta ki koló polítiko e persona tin. Mi ta kere ku bo tin un tiki desensia, dignidat i étika bon por weta ora ta trata di nesesidat di hende, koló polítiko. Hungamentu polítiko ta bon pa hasié aki den sala, hungamentu polítiko ta bon pa hasié kontra un hende pará riba su pia duru, pero bon ponga polítika ku kriatura inosente, hendenan den nesesidat, sino ku tur kos riba ku yama Dios òf Hestucristu òf karma. Of balansa, kon ku dje meta i un dia ke ta paga bo. I mi ta kere mi tin un kaminda, mi tin ku duna kuenta na sora mi konsenshi. Pues señor Godett bo ta sigur. I no esei so, despues señor Godett a yama mi mas persona. I tur bia ku el a yama mi, mi ta kere e mester basta hòmber pa akseptá ku mi a dun'é semper tur atenshon nesesario, tantu pa su puesto ku e ta okupá di representante di pueblo respetá i tantu komo e ta pidi mi pa hendenan den nesesidat. I tur bia ku el a saka mi, e mester akseptá. Ku bo komportá di lo mas korekto ku por tin pa ku su persona. I pa hendenan keda pidi, pero ku no tin kas, mi por hasi hocus pocus Pilatus pas. Mi mester duna kas ora mi haña kas. M'a mustra e esta ku mi tin su nòmbernan notá pasobra m'a les'é un lista di hendenan ku el a hala mi atenshon, mi no a menta nòmber, mi a bisa únikamente adrèsnan pa esei por rekord'é ku e kasonan ku el a pone mi atenshon tin mi debida atenshon i mi ta yuda nan tan pronto ku ta posibel pa mi. Pues mi no ke wòrdu bisá aki den sala ku mi ta un polítika ku dunamento di kas, pasobra esei ta último kos ku mi ta hasi. Mi ta un polítika riba ki otro tereno ku ta, pero no ku nesesidat di hende. Si mi ta kere o mi subi kama anochi, mi tin un kos ku yama konsenshi ku mi tin tene kuenta kuné. Dia mi no tin konsenshi mas, mi ta bandoná tereno polítiko, dediká mi na otro kos. Tin masha ki otro kos útil mi por dediká mi n'e ku ta polítika i dia mi por hiba polítika segun prinsipio i konsenshi mi ta stòp kuné.